Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра чрезвычайлӑ лару-тӑру вӗҫленчӗ. Паян шар курнӑ мӗнпур яла ҫутӑ ҫитрӗ. Патӑрьелӗнчи хуҫалӑхсенче паян икӗ ҫӗнӗ вите тата 100 улми управӗ хута кайрӗ. Чӑваш хаҫачӗсен холдингӗн ҫӗнӗ ертӳҫи, Хыпар издательство ертӳҫине Валерий Туркая лартрӗҫ. Республикӑра чрезвычайлӑ лару-тӑру режимӗ вӗҫленчӗ. Ҫанталӑкран шар курнӑ мӗнпур яла ҫутӑ кӗртнӗ. Михаил Игнатьев район ертӳҫисемпе ирттернӗ видеоконференцире ҫанталӑк япӑх тӑнине пӑхмасӑр ирӗн-каҫӑн ӗҫлекенсене тав турӗ. Аса илтеретӗп, иртнӗ эрнекун пӑрлӑ ҫумӑр ҫунӑран республикӑра 500 ытла ял ҫутӑсӑр юлнӑччӗ. Ӗнер 46 яла ҫутӑпа тивӗҫтернӗ, ҫапла майпа Муркаш районӗнче 200 ытла киллӗ пӗр ял юлнӑ. Паян 12 сехет те 55 минутра оперативлӑ штаб унта ӗҫсем вӗҫленнине пӗлтерчӗ. Социаллӑ объектсенче пур ҫӗртре те электричество пур, ашшӗ-амӑшӗ ыйтнипе ҫутӑ парсанах ачасем шкулсене таврӑннӑ. Муркаш районӗнчи Сосновка шкулӗн ачисем ҫеҫ каникула маларах куҫарнӑ. Хаҫат тӑрӑх ырра вӗренесчӗ, тенӗ чӑвашсен пӗрремӗш профессорӗ Николай Никольский. Вӑл никӗсленӗ Хыпар хаҫат ҫак халала 108 ҫул тытса пыма тӑрӑшать. Малашне ҫак сӑмахсене ҫӗнӗ редакторӑн тӳрре кӑлармалла. Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗн тата тӗп редакторӗн должноҫне паян Валерий Туркай йышӑнчӗ. Хыпар наци хаҫачӗсенчен чи аслӑ пичет кӑларӑмӗ. Хаҫат 100 ҫул ытла чӑваш пурнӑҫӗн тӗкӗрӗ. Ҫак тапхӑрта мӗн пулнине, пурнӑҫ мӗнле улшӑннине хаҫат страницисенче пӗлме пулать. Чун апачӗ хӑй вӑхӑтӗнче тӗрлӗ ятсемпе тухса тӑнӑ. Редактор тивӗҫне пурнӑҫлакансем те чылайӑн пулнӑ паллах. Мӗнле йывӑр саманара та Хыпара кӗлленме паман. Чӑваш пичечӗн историйӗнче 2013-мӗш ҫул республикӑри чӑваш хаҫачӗсемпе журналӗсем пӗр ҫемьене пӗрлешнипе асра юлчӗ. Медиахолдинг туса хуни вӗсене пӗр чӑмӑра пуҫтарчӗ. Паян Хыпар издательство ҫуртӗнче ӗҫлекен сакӑрвунна яхӑн корреспондент вулакан патне 16 хаҫат-журнал кӑларать. Пичет кӑларӑмӗсен лару-тӑрӑвӗ паян та ҫӑмӑл мар. Информаци ҫӑлкуҫӗ чылай пулни, редакцисен укҫа ӗҫлесе илме тивни ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет. 2014-мӗш ҫулхи иккӗмӗш ҫур ҫулта почта тӑкакӗсене бюджетран саплаштарманран ҫырӑнтару хакӗ чылай ӳсни те никама та савӑнтармарӗ. Хаҫат-журнал тиражне упраса хӑварма журналистсен пысӑк ӗҫ тума тиврӗ. Ҫак йывӑрлӑхсене вӗсем малашне ҫӗнӗ редакторпа Валерий Туркайпа пӗрле татса парӗҫ. Паян унпа ӗҫ коллективне информаци политикин министрӗ Валентина Андреева паллаштарчӗ. Хаҫатӑн редакторӗпе Алексей Леонтьевпа авӑн уйӑхӗнче контракт тӑсман. Кун хыҫҫӑн информаци министерстви конкурс пӗлтернӗ. Унта тӑватӑ ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӑл шутра издательство ҫурчӗн директорӗн ҫумӗ Геннадий Максимов, ял хуҫалӑх министерствин пай пуҫлӑхӗн ҫумӗ Александр Кириллов, Самант пӗрлешӳ пуҫлӑхӗ Петр Михайлов тата Ҫеҫпӗл фончӗн ертӳҫи Валерий Туркай. Валерий Туркай хӑй вӑхӑтӗнче «Ҫамрӑк коммунист» хаҫатра ӗҫленӗ. Вӑл СССР писателӗсен союзӗн членӗ, республикӑри ҫыравҫӑсен союзне ертсе пынӑ. Пӑхатӑп та сирӗн куҫӑрсенчен куратӑп, эсир темле шанчӑк куратӑп куҫӑрсенче. Лайӑх кашнине пырса тивекен ырӑ улшӑнусем пуласса шаннине куратӑп. Ӑнланатӑп, мӗн тери пысӑк яваплӑх ку. Журналистикӑпа ачаранпах ҫыхӑннӑ пулсассӑн та, ҫапах та ку тивӗҫ, ку ӗҫ вырӑнӗ, ку вӑл урӑхларах. Кунта эс пуриншӗн те яваплӑ. Эс лава мӗнле туртнинчен нумай килет. Ну, ҫӗмӗрместпӗр ним те аркатмастпӑр. Ҫапла вӗт-ха, вӑл пирӗн валли мар, ҫӗмӗресси, ватасси. Анчах та вӑхӑт хушшине кура улшӑнатпӑр, ҫӗнелетпӗр. Ман шутпа, пирӗн вӑй-хӑват ҫав тери пысӑк. Эсир пурсӑр та пысӑк профессионалсем, ӗҫлеме пӗлетӗр, ӗҫлеме ӳркенместӗр. Вот, шанатӑп эпир пӗр ҫемье пек ӗҫлесе пурӑнасса малашне. Пичет кӑларӑмӗнче ӗҫлекенсем ҫӗнӗ ертӳҫӗпе пӗр чӑмӑрта, пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлессе шанаҫҫӗ. Сарта Валерий Владимирович сана патшалӑх шанса пани питӗ яваплӑ ӗҫ. Ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Эпир шутлатӑп. Эпир кунта пурте пӗрле пӗлетпӗр. Пирӗн коллегӑсем тоже коллега хозяйстве питӗ пӗлсе ӗҫлеҫҫӗ. Аван пурте. Киле-ҫӳре ним те пулмасть. Пӗр тутара пӗрле ӑнланса пулӑшса ӗҫлесен, эпир шутлап, хаҫата. Халиччен мӗнле каласа пур та, юлашки эрнесенче уҫсенче калатпӑр, татӑрлать майсем пур. Ҫапах та пирӗн пӗр шухӑшлӑ пулмалла, пӗр чӑмӑрта пулмалла, пӗр ӗҫ ҫавӑнпа та ӑнӑҫу. Кирек кам килсен те пирӗн хамӑрӑн ӗҫе тумалла тесе. Вот ҫав вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та эпир мӗнле каланӑ пекех, тирашне тӑвассипе, лайӑх материалсем ҫырассине те ӑна тытса пымалла. Эпир халь мӗнле ҫул-йӗрпе тӑрмалли ҫул хушшинче, ҫул-йӗр. Ҫав ҫул-йӗртен пӑрӑнмалла мар. Эп ҫавӑн пекех каларӑм ун чухне. Кирек кам килсен те. Пире никам та килсе туса памасть тираж. Эпир хамӑртан килет. Ҫакӑ пӑхас тиража, тираж пулать пӑхсан тӑрсан хаҫат вӑйлӑ пулсан. Хаҫат ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Хальхи вӑхӑтра тиража сыхласа хӑварасси тӗп ыйту. Ӑна валли редакцири мӗнпур тытӑмӗн ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Валерий Туркая ҫӗнӗ ӗҫе куҫнӑ ятпа Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов та саламланӑ. Право йӗркине тивӗҫтерекен канашлу паян авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсене куҫарнӑ чухне саккуна пӑснӑ тӗслӗхсене тишкерчӗ. Строительство организацийӗсем килӗшӳре палӑртнӑ мӗнпур ӗҫе тумаҫҫӗ. Ҫынсем вырӑнти влаҫпа килӗшсе татӑлса хӑйсен ҫурт-йӗрне авариллисен йышне кӗртеҫҫӗ. Ытларах чухне ҫакӑн пек тӗслӗхсем тӗл пулаҫҫӗ. Ларура Шупашкарта урӑлтаркӑч кирли пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Паян урамра пуҫтарнӑ ӳсӗрсене больницӑсене илсе каяҫҫӗ. Тӗрӗссипе вӗсене медицина пулӑшӑвӗ кирлӗ мар. Хальлӗхе урӑлтаркӑча кам шучӗпе тумалли паллӑ мар. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тата тирпейлекен промышленноҫра вӑй хуракансем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Патӑрьелсем ҫак куна уйрӑмах пысӑк сулӑмпа уявларӗҫ. Красное знамя тата Батыревский хуҫалӑхсенче 200 пуҫ ӗне валли ҫӗнӗ фермӑсем 100 улми упрамалли вырӑнсем уҫрӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑтра ҫӗнӗ ферма уҫӑлчӗ. Ӑратлӑ 200 ӗнене кӗҫех кунта вырнаҫтарӗҫ. Патшалӑх программисемпе ӑнӑҫлӑ усӑ курса тупӑш туса илес тӗллевпе пурӑнаҫҫӗ кунти хуҫасем. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва ял-йышпа пӗрле республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов та хутшӑнчӗ. Ыран или ҫӑмӑл кун ҫам пулать лучше ҫав ҫӑмӑл кун унта пурте хатӗр ӗнесене куҫаратпӑр ҫак кунсенчех. Туса тума стройка ӗҫӗсем пикенчӗҫ основном ҫуркунне. Акӑ халь туса пӗтертӗмӗр. Ну, основном патшалӑхран кредит илнӗ, 70%-не, 30%-не хамӑр вӑйпа. Ҫавӑн пекех туса пӗтертӗмӗр кӑҫал 100 улми упрамалли хранилище ҫакӑнта тӑратпӑр ӗнтӗ эпир халь 1500 тоннӑлӑх. Ӑна ҫуркунне пикентӗмӗр, халь туса пӗтертӗмӗр. Паллах, кӑҫал кӑнтӑр енчи районӗсенче Патӑрьел, Елчӗк, Шӑмӑрша районӗсенче питӗ шӑрӑх ҫанталӑк пулчӗ. Ҫавна пула 100 улми тухӑҫӗ пӗчӗккӗ пулчӗ. Вот кунта ҫавӑнпа хума та шутламарӑм. Шӑрӑх ҫанталӑка тата ытти йывӑрлӑха пӑхмасӑр Патӑрьелӗнчи ял ӗҫченӗсем 100 улми лаптӑкне чакармаҫҫӗ. Батыревский хуҫалӑхра 1834 гектар лаптӑк ҫинче 800 ӗне ӗрчетме 100 улми лартма тӗллев лартнӑ. Паян уҫнӑ фермӑра пӗр ӗнерен талӑкра 33 килограмм сӗт суса илеҫҫӗ. Кунта сакӑр доярка вӑй хурать. Сӗт сӑвас ӗҫ питӗ тупӑшлӑ теҫҫӗ. 9 уйӑхра унӑн хӑй хаклӑхӗ 11 тенкӗ те 75 пуспа танлашнӑ. Сутма вара 17 тенкӗ те 20 пуспа пултараҫҫӗ. И паянхи кун Минсельхозра питӗ лайӑх программӑсем, вот ял хуҫалӑхӗсем валли, именно животноводство валли лайӑх пырать. Память программӑсем илетпӗр кредитсене, вот, например, паян коровника кӑларнӑ пулсан 20 миллиона, 20 миллионне кредитне илетпӗр 10 ҫула. Вӑл ҫулталӑкне 2 миллион тӳлесе пымалла, тавӑрса пымалла. Ҫав плюс ӗнтӗ процентсем тӳлесе пымалла. Но ҫакӑнта шайне илсех ҫав процентный ставкисем тата правительство хамӑра субсидирует тӑвать. Пам тӗрӗссипе каласан беспроцентный кредит тесе каласшӑн. Паян вӑл шутласан ертӳҫӗсем ҫак момента использовать тумасан даже питӗ пысӑк ҫылӑх тесе каласшӑн эпӗ. Ҫамрӑксемпе танах аслӑраххисем те кунта ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Патӑрьел ферминче 45 ӗҫлеп. Ӗлӗкхипе танлаштарсан тем чухлӗ ҫӑмӑл. Пенсине кайни те ӗнтӗ, мӗн, ватӑлтӑм ӗнтӗ. Ну, ферма пӑхас килмест-ха. 61 тултартӑм, паянхи куна ӗҫлеп-ха. Культурӑпа кану керменӗнче ял хуҫалӑх ертӳҫисем хӑйсен пурлӑхӗпе паллаштарас тӗллевпе курав йӗркеленӗ. Пахалӑхлӑ ҫимӗҫсене тутанакансем, хаклакансем нумаййӑн пулчӗҫ. Кӑҫал ӗнтӗ пӗр тӗрлӗ программӑсене пула ятарласа ӗҫлесе пырса 154 миллиона яхӑн патшалӑх шайӗнчен пулӑшу илме пултартӑмӑр. Ку чӑн малтан ӗнтӗ вӑл банксемпе эпир ҫывӑх 100 миллион ытла тенкӗлӗх пире кредит илнишӗн тавӑрса тӳлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах эпир выльӑх-чӗрлӗх фермисем тунӑ ҫӗрте кредитсем илнӗ. ҫӗре тавӑрса параҫ. Улма, ҫӗрулми, пахча-ҫимӗҫ валли сыхламалли складсем тунӑ ҫӗре тавӑрса параҫҫӗ. Ял пурнӑҫӗ лайӑхланнӑ тесе ҫуртсем туса панӑ ҫӗрте ҫамрӑк ҫемьесене, нумай ҫемьеллӗ ҫемьесене пурӑнма илекен программӑсем ӗҫлесе пыратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксене яла хӑварас тесе тӑрӑшса ӗҫлесе пыратпӑр. Ку енӗпе ӗҫлекенсене пӗтӗмӗшле юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗнче республикӑри оперӑпа балет театрӗнче саламлама палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Юпа уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Шупашкарти йӗрке хуралне Калинин тата Гагарин урамӗсенче ҫамрӑксен ушкӑнӗ пуҫтарӑнни пирки пӗлтернӗ. 15-20 ҫулсенчи каччӑсене полици уйрӑмне илсе ҫитернӗ. Вӗсем мӗн пайламанни хальлӗхе паллӑ мар. Полици ӗҫченӗсем каччӑсене тата вӗсен ашшӗ-амӑшне урамри хирӗҫ тӑрӑва хутшӑннӑшӑн 15 ҫуллӑха ирӗксӗр хӑварма пултарни пирки асӑрхаттарчӗҫ. Ҫапӑҫӑва сирме май килнӗрен вӗсене тытса чарман, халӗ тӗпчев пырать. Вӑл 53 ҫул чӑваш сцени ҫинче, 35 ҫул Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн репертуарне палӑртать. СССР халӑх артисчӗ, Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх премийӗн лауреачӗ Валерий Яковлев 75 ҫул тултарчӗ. Ҫак ятпа ӑна ӗҫтешсем тата театра юратакансем саламларӗҫ. Шкулта вӗреннӗ чухнех пулас режиссер Валерий Яковлев сценкӑсемпе пӗчӗк спектакльсене хутшӑнма юратнӑ. Ҫакӑнтан пуҫланӑ та унӑн ӳнер ҫулӗ. Вӑл ӑнӑҫлӑ пулнине паянхи чӑваш театрӗн шайӗ ҫирӗплетет. Спектакльсем тӗрлӗ шайри конкурссенче ҫине-ҫинех палӑраҫҫӗ. Чӑваш театр искусствишӗн кӑна мар, чӑваш халӑхӗшӗн, чӑваш тӗнчишӗн эсир чӑннипех те ҫӳл тӳпери ҫутӑ ҫӑлтӑр. Чӑннипех те Чӑваш халӑхне ҫӳллӗ шая ҫӗкленӗ ҫынсем хушшинче эсир Иван Яковлевич Яковлев, Андриян Григорьевич Николаев, Надежда Павлова тата ыттисем хушшинче чи сумлӑ вырӑн йышӑнса тӑракан ҫын. Валерий Яковлев сцена ҫине 90 спектакль кӑларнӑ. Раҫҫей тата Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗсен лауреачӗн хисеплӗ ячӗсемпе наградисене шутласа пӗтерме те ҫук. Унтан ытла ӑнӑҫӑва халӑх юратӑвӗ ҫирӗплетет. Валерий Яковлев лартнӑ спектакльсенче зал яланах лӑк тулли. Театрӑн илемлӗх ертӳҫи 75 ҫул тултарнине халалласа кунта хӑнӑхнӑ пек пултарулӑх каҫӗ мар, спектакльсен фестивальне ирттерме йышӑннӑ. Вӑл Праски кинеми мӑнукне авлантарать камитпе уҫӑлчӗ. Пултаруллӑ режиссер театрта ӗҫленисӗр пуҫне тӗрлӗ шайри концертсем те йӗркеленӗ. Мосфильм киностуди ӳкернӗ фильмсене 80-мӗш ҫулсенче Чӑваш драма театрӗн артисчӗсемпе Валерий Николаевич чӑвашла куҫарнӑ. Халӗ вӗсене Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче куллен курма пулать. Чӑваш чӗлхи упрансассӑн, эпир ӑна упрайсассӑн чӑваш халӑхӗ пурӑнать. Шанчӑк пур. Чӑваш халӑхӗ пурӑнсан, чӑваш чӗлхи сывӑ юлсан, тӗрекленсен, тасалансан чӑваш театрӗ те пулать, унӑн малашлӑхӗ пур. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн театр манӑн та ҫав ӗмӗтсем пур, лайӑх ӗмӗтсем, вӑйӗ пур. Халь ҫеҫ куртӑр, мӗнле артистсем тухса тӑчӗҫ кунта, ҫамрӑккисем те, аслисем те. Вӑй пур. Фестиваль ҫак уйӑх вӗҫӗчченех пырӗ. Ялта вӗҫсе иртеҫҫӗ кайӑксем, юратупа кавӑн тата ытти спектакльсене курма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Николай Яковлев. Культура ҫулталӑкӗнче Шупашкарта ҫӗнӗ проект пуҫланать. Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли музыка пӳлӗмне чӗнет. Канмалли кунсенче ҫемьепе концерта кайма май туса парас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ ӑна. Вӑл ашшӗ-амӑшне ачисемпе тата ҫывӑхрах пулма пулӑшӗ. Уяв юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗнче наци библиотекинче «Кнопочки баянные» концертпа пуҫланӑ. Унта классика хайлавӗсем, чӑваш композиторӗсен юрри-кӗвви, вырӑс романӗсем тата халӑх юррисем янӑрӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Вырсарникун сехет йӗпписене пӗр сехет каялла куҫарма ан манӑр. Ҫапла майпа Раҫҫей хӗллехи вӑхӑта куҫӗ. Сехет йӗппине юлашки хут куҫаратпӑр. Ҫуркунне каялла ҫуллахи вӑхӑта куҫмалла пулмӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.